Aḥlam, yallah, ass-a kan nefḍer akken. Zwiremt ara ken-in-leḥqeɣ. Yerbeḥ. Anis, d lweqt n lfaḍur neɣ tettuḍ iman-ik? Werɛad kfiɣ, rǧu dqiqa. Yallah, lxedma ur tkeffu ara. U yerna ass-agi lfaḍur sɣur-i. U yerna ḥader ad d-tiniḍ ala. Yid-m, seg wul yeṣfan. Lameɛna yakk ad twaliḍ acḥal yellan deg lǧib-iw n yedrimen, ur yi-tettamneḍ ara. Rǧu, d nekk ara k-d-yinin. Ay d-iniɣ yernu le chiffre exact. Aha, ṭra. Ddem tawerqet, rnu-d astilu, kteb. Acu ara markiɣ? Ayen yellan i lǧib-ik. Ur tttrici ara, ah? Rnu-yas aseggas i d-tluleḍ, rnu leɛmer-ik par rapport al 96. Rnu la meilleure année qbel 94. Tura, rnu la différence gar 94 d la meilleure année. Tebɣiḍ ihi ad m-d-fkeɣ le total? Ḥader ad tɣelṭeḍ. Dqiqa. Hat. Ɣur-k 17060 duru. Ṣaḥ neɣ xaṭi? D ṣṣeḥ neɣ xaṭi? Swaswa. Wellah ar ass-in ad tkecmeḍ lǧib-iw. Ula d nekkini ad m-d-fkeɣ yiwet. Maca ass-agi, nekk aql-iyi-d lluẓeɣ. Yallah, kker. Yallah, yallah. Iḍelli qqimeɣ weḥd-i ad ttxemmimeɣ. Ufiɣ-d belli abrid yebɛed bezzaf, iḍul. Waqila ad refdeɣ kan ifassen-iw. Dayen ur zmireɣ ara. Ur yi-d-qqar ara. Ssneɣ-kem. Lebɣi-m dayem tettawḍeḍ. Cukkeɣ yella wacu m-d-iban si lǧiha nniḍen. Anwa akka? Am d-iniɣ, lameɛna ma ufiɣ-d anwa, faḍer si ɣur-m. Qebleɣ. Dɣa tura ad t-id-weṣfeɣ. Yesɛa lvilla ṭṭerf n lebḥer. Yerna yesɛa lkaṭkaṭ. Yesɛa la taille-ines. La taille mannequin. Am d-rnuɣ, yesɛa yelli-s xalti-s txeddem yid-neɣ. D ṣṣeḥ neɣ d lekdeb? Lukan ur kem-ssineɣ ara ad d-iniɣ kemmini d tamrabeḍt. Ḥader kan teḍrum Anis. Anis. Lemtel-is ulac-it. C'est un oiseau rare. Acḥal aya kan nxeddem akkenni ar tura ur t-ssineɣ ara. D lebḥer ur nesɛi leqrar. Yallah, yallah, ruḥ, yallah. Wellah i teɛǧeb lmakla-yagi. Lameɛna lukan, D acu lukan? Lukan d kemm i tt-id-yessewwen s ifassen-im, ḥṣiɣ ad tiẓid ma kter. Ur cukkeɣ ad k-teɛǧeb lmakla-inu. Ah, ur yi-teɛǧab ara. Ayɣer akk ur yi-teɛǧab ara? Mačči muḥal ad ɣzeɣ iḍewdan-iw akk. Ad k-d-iniɣ, tameddit ad ssewweɣ s zzyada. Ad k-d-awiɣ ɣer uxeddim azekka. Akka nẓer ma k-teɛǧeb neɣ xaṭi. Teẓriḍ, ad d-yas wass. Ṭalabeɣ, ncallah, ad tiliḍ deg uxxam-ik. Lmakla ay d-tawiḍ ɣer lxedma, ad tt-nsew deg uxxam-nneɣ. Wass-nni ad tt-nečč nekk yid-m. Ass-nni ad k-tt-id-ssewweɣ bla mzeyya. Lameɛna teẓriḍ, ḥader ad yi-d-tiniḍ belli ad yi-tɛawneḍ di tkuzint. Xaṭer nekkini lḥaǧa n tkuzint walu. Déjà ass-nni ma yella texliḍ-iyi, ḥṣiɣ belli ad mmteɣ di laẓ. Beɛd ccer fell-ak. Ɛeslama-nkent. Ikcem-d rrbeḥ. Acu k-t-iǧǧan ar ass-a? D lxedma, ur nestufa ara. Sslam n Ṛebbi d nnbi fell-ak a leḥbeq. Medden qqaren-ak leḥbeq, nekk qqareɣ-ak lqayed imḥemmeq. Lemḥibba n wul gar yergazen d tlawin ad tfaz ad treq. Am yiṭij n ṣṣbeḥ mi ara d-icreq, neɣ ṭṭelba n Sidi Menṣur mi ara d-tenṭeq. Tura ad d-nuɣal ar win tḥemmleḍ, ixeddem yid-m. Winna d ayen isehlen. Ad as-d-rquɣ ciṭ n waman. Mi ara ten-isew, ad ikkes akk wayen yellan deg-s. Ad am-d-fkeɣ ad tesweḍ ciṭ seg-sen. Ṣaḥḥa. Amek tḥusseḍ d yiman-im? Ha? Ça va. Cwi. Ḥemdullah. Ayak. Ad am-d-rnuɣ ciṭ n lmelḥ. Ṭṭef lmelḥ-ayi d waman. Zzuzer-iten ɣef umnar n tewwurt n lbiru-ines. Akked tin i k-id-yusan deg ubrid-im. Ax, ddem lḥeqq-im. Kkes akkin fell-i ay xti. Xeddmeɣ i Rebbi, teẓriḍ-iyi xeddmeɣ i Rebbi. Acu xedmeɣ yis-sen? Hiya ad nruḥ, dayen tewwi lḥeqq-is. Ihi akka neǧǧa-yam lehna. Ruḥ d sslama Rebbi. Ay udem-iw kerzent lemḥan. Amek telliḍ zik, amek i tuɣaleḍ tura? Wissen ma d tidet neɣ d lekdeb. Ṛwiɣ tasawet s weɛrur. Ula d lehlak ikemmel-iyi. Ur tufiḍ acu i yi-iɣaḍen, ala widak-nni ɛzizen fell-i ara d-ǧǧeɣ ɣer deffir, ad ṛwun lḥif. D wagi d lmektub i yi-d-tefkiḍ a Sidi Ṛebbi. Acu yellan ass-agi imensi? D lmaqarun. D lmaqarun? I lmaqarun kan imi tt-terram. Teẓram belli kerheɣ, dɣa dayem d win i ttewwayen. Ay, asewwi dayem ara ččeɣ nniḍen. Asmi ad d-teqḍuḍ, ad d-ssewweɣ ayen i k-d-yehwan. Ma yella kra tura, acu nečča, ula d kečč ad teččeḍ. Acḥal n tikkal i m-nniɣ ciṭ n wawal ẓidan? Lukan mačči d dadda-k Anis, tili ula d lmaqarun-agi ur k-id-tettṣaḥ ara. Terfeḍ afus-im, tessneḍ ad thedreḍ, ah? D acu teɛyiḍ dagi? Muqel kan. Acu d-yeḍran diɣen akid? A yemma! Acu akka yeḍran? Acu d-akka uherfet-agi umi d-sliɣ? Acu ken-yuɣen? Dayen a mmi, meẓẓiyet, semḥ-as. D lmakla-agi n ṣṣbeḥ ur ken-ɛǧib ara. D tagi d lmakla? Ad tsetḥiḍ ad s-tefkeḍ ula i uqjun. I kemm i t-iṛebban s lefcuc, ad d-iniḍ d aqcic n ccuq, dɣa yuli ɣef iqerra-inu, u ixeddem akken i s-yehwa. Atan ɣer-m a mmi, merwu. Twalaḍ-iyi? Dayem d nettat i d-izegren. Wellah ar rebɛa n wussan ad tt-ṭṭfeɣ i tiyita, alamma teqqar-as kan ttɛaceɣ. Dayen a mmi, iyya ad d-ssewweɣ acu tebɣiḍ. Di leɛnaya-k. Dayen i tawara kul ma k-dɛan. Ad ruḥeɣ. A mmi, di leɛnaya-k, iyya. Ay Sidi Ṛebbi, akka d dderya. Akken s-yenna winna n zik-nni, win i ten-yesɛan yerwa, deg win ur ten-nesɛi ara yugad nnger. I kemm tura, ur testeɛfuyeḍ ara? Melmi kan i tekkseḍ aceṭṭiḍ? Ur steɛfuyeɣ ara alamma fukkeɣ-as abernus-is i Anis. Ruḥ ad tettṛeqqimeḍ, ruḥ aql-akem tfukkeḍ. He. Axaṭer keččini sin ay tesɛiḍ, tettḥebbireḍ kan i yiman-ik. Ma ur ḥebbreɣ ara i yiman-iw, iwumi ara ḥebbreɣ? Asmi ara teɣliḍ, ur tettafeḍ ara wa d-yecqecin fell-am. Annect-agi neẓra-t mebla ma tenniḍ-iyi-t-id. Am qqareɣ s leɛqel kan, s leɛqel. Ma mačči d iẓeḍwan, d anqas i tmazirt. Efk ciṭ n rraḥa i terwiḥt-im. Ufiɣ-d argaz-iw yebna-yi ssraya. Lukan mačči d nekk i iɛawden i uxxam-agi, sseɣreɣ arraw-iw. Di leɛnaya-k susem kan, ur s-t-id-ttkemmil ara. Ad yefk Rebbi ccedda i win s-izemren. Am qqareɣ, af akka i ttwaliɣ, ula ɣer tizi-nni ufella, ur cukkeɣ ara ad s-ttaɣeḍ. Ad s-nniɣ tekmeɣ d aẓrayen. Ihi abernus-agi-ni, ma yekteb Sidi Rebbi, yes ara yeqqen Anis lḥenni. Keččini, leɛmer i sen-tefkiḍ awal aẓidan neɣ afud igerrzen. Xaṭer tufiḍ-d baba-k izewǧ-ak, tḥumaḍ atmaten-ik, ma d arraw-ik ula wumi. Am qqareɣ, cwiṭ i terwiḥt, cwiṭ i terwiḥt, ddunit ulac win i tt-iqeḍɛen. Lukan am akkagi i tessneḍ timɛayin i txeddmeḍ, yili mačči akkagi-ni fell-ak. Awer tekkreḍ, ncallah! Ɣef warraw-iw. Ṣbaḥ lxir a yemma. Lxir a mmi. I tin ur d-tekkir? Isem-is Naṣira, mačči tinna. D acu ara txeddem? Tili nettat ara d-yekkren ad k-tessew afenǧal n lqahwa. Tella tehlek leɛca, nekk i s-yennan ṭṭes, lqahwa teswa i berra. A mmi tura i tṣeggem ddunit. Ayɣer a mmi? Ɛni la tkerrez neɣ ad truẓ aẓru? Ayɣer nekkenti n zik-nni? Acu ara d-nini? Ttrebga, ccɣel n berra, ccɣel n wexxam. Nettenkar tafejrit uqbel irgazen-nteɣ. Di leɛnaya-m a yemma, fakk-aɣ lehdur ṣṣbeḥ Rebbi. Ṣbaḥ lxir a yemma. D acu kem-yuɣen akka? Akka kul ass d lefcuc, neɣ? Awer tekkreḍ! A yemma, nniɣ-am aql-i yuḍneɣ. D acu-t leɛyaḍ-agi? D acu-t leɛyaḍ-agi? Eǧǧ yelli-s n medden tranquille. Henni-tt. Yaxi tenna-yam uḍneɣ. Ur tehlik ara, ulac acu i tt-yuɣen. Tečča, teswa, llebsa llah llah, attan xir tilawin, wi yellan nnig waya? Nniɣ-am, aṣer taqaḍt umbeɛd, ma twalaḍ ça va pas, duɣer-ak muwerṭi. Ssired lmakla-nni tečča leɛca i s-ixedmen akka. Mačči d lmuḥal. Ulac d acu i tt-yuɣen. Ad as-teɛmel ad testeɛmil. Akken i nečča neɣ ala? Bon, nekk d lweqt ad ruḥeɣ ɣer ixeddim. Ɣur-m a yemma di leɛnaya-m. D ṛṛay lɛali waki. Yelha, i wakken ad texdem fell-i, yuɣal d nekkini ara ixeddmen fell-as, neɣ? Ad slen medden ad ṛwun taḍsa fell-aneɣ, ad aɣ-awin d lemtul. Ih, lukan d yelli-m, ur as-txeddmeḍ ara akkagi. Ad d-rreǧ kečč i reǧǧat, d kemm ay s-yessiriden lqecc-is. Rnu-yas keččini ttnefcic, yelha fell-aneɣ. D ṛṛay lɛali waki. Ha! Lukan d kem-id-ihdi Rebbi, ad tiḥnineḍ fell-as, ad yelli-m. D yelli. Alukan d yelli, ya kulci ad yi-tt-id-tessawḍeḍ i tersa amkan. Mačči d nekkini ara iqeddcen fell-as. Ṣṣbeḥ ad tekker fell-as ad tessew afenǧal n lqahwa. D nettat ara ifersen, d nettat ara yelhin d lmal, d nettat ara yelhin d uxxam s kamel. Lukan d iṣeggem twenza-iw, uwiɣ-tt-id d tislit-iw. A Am akken d yelli, ur tettuɣal ara akka d tayeḍnin deg uxxam. Ameɛna kenwi ad teffɣem ɣer berra, ulac d acu teẓram, neɣ? Bergent wallen-nwen, ḥaca nekk ara yettwalin acu ara tṣenɛeḍ deg yiḍ deg uxxam. Atnin tabeḥrit, tabeḥrit weltma-s n ṭṭir. Aruḥ ar wi mi yexdamen ccer, a kemmini xdem-as lxir. Ad d-taweḍ tagnit Faruq, ad deg ul ad t-id-yettfekkir. A Ṛeḥma, axir. A lxal Ɛafiya, mreḥba. Ur teḥsiḍ ara anda truḥ Malḥa? Ɛeddaɣ-d ɣef uxxam-is, ur tt-id-ufiɣ ara. Wellah ma ḥṣiɣ. Lameɛna ma yella wacu ara s-d-teǧǧeḍ, ini-yi-d ad s-t-fkeɣ. Bɣiɣ kan ad ḥṣuɣ anda truḥ, d aya. Nniɣ-am, tettnadiḍ ad tfehmeḍ aṭas. Ad twehmeḍ. Ansa d-kkan idrimen a kra n lɣaci? Anwa akka i d-tqesdeḍ akkagi? Anwa d-qesdeɣ? Argaz n Yasmina, asekran-nni. Aya wasani tewwḍeḍ. Ihi ṭaɛatu lillah wa rasul. Ad iruḥ ɣer lḥeǧǧ. Imeṭṭawen ur ǧǧin ara. Ayɣer tettawḍeḍ imdanen ur kem-id-newwiḍ ara? Netta ad iruḥ ad yessired iɣsan-is, kemm deg mi ara d-tekkreḍ ala d aseqcer deg-sen. Agad Rebbi a Taseɛdit. Argaz mačči ar lḥiǧ ara iruḥ, ad d-yawi idrimen n Fransa. Wi bɣan ad iẓur lemqam, ad izwir seg at uxxam, lakked lǧiran-is, lḥiǧ zdat tewwurt. Ur yi-d-tenniḍ ara akka. Yali i s-nniɣ am ten-id-yefk i kemmini. Ma yella ula d kemmini tettruḍ, yeɛlem ɛad a wiyaḍ. Ccɣel kan d lhemm-im a Taseɛdit, anef i medden ad ɛicen di lhemm-nsen. Lefhama, am trika, kul yiwen amek i s-tt-yefka Rebbi. A ẓriɣ tettasmeḍ deg-i, ur yi-tessawaḍeḍ ara. A Zaza, a tid ur nuki, a dderz n tnuḍin, mi ara yettɛeddi. Nniɣ-am, lḥir deg-m. Yir tagmat am Kalitus, mebɛid i tara tili. Mselxir fell-akent. Xir u lehna, lɛeslama-inem. Amek telliḍ? Ad fell-am isal lxir. Ur kem-yuɣ wara. Mselxir a Nna Malḥa. Amek telliḍ? Tikmil amek tettiliḍ, swal fell-am? Lxir yesselmek. Wwiɣ-am tiɣrifin d uɣrum aquran. Ṣaḥḥit a Nna Malḥa. Yesselmek. Ama s-d-tewwiḍ akka tiɣrifin d uɣrum aquran, ɛni ur s-tewwiḍ ara lmakla? Amek, acu d-tenniḍ? A wi ixeddmen ccɣel, d nekk neɣ d kemm? Win ara m-d-yeslen akka, ad yenwu dɣa d ṣṣeḥ ayen i d-teqqareḍ. Ɣef akka ttwaliɣ, ulac wi kem-iɛuzzen am nettat. Ɣef uqerruy-is ala kem-tettawi. Dayen, ɛyiɣ! Iḍarren-iw feclen! Ifassen-iw ḥfan! Ula d azagur-iw yerreẓ si ccɣel! Akka i d zzher amcum. S leɛqel kan a Naṣira, ur hellek ara iman-im. Ini-yi di leɛnaya-m, acu mazal nnig waya? Ulac win ara yemneɛ seg-s. Ula d aẓru, ula d aẓru, agad Rebbi ad t-id-tessenṭaq. Icqa-kem a yelli, ṣber i wudem n wergaz-im. Wasmi d-ddiɣ ɣer uxxam-agi deg lḥif d lmerta, yemma ad d-ldiɣ allen-iw ṣṣbeḥ nekkini d ccɣel. Ifassen-iw ḥfan. Aql-ikem ad tettwaliḍ. Acu i tebɣiḍ? Akka i d ddunit. Wa tefka-yas, wa teɛkes-it. Dayen, yekfa deg-i ṣṣber. Ur teǧǧi ara deg-i leɛqel. Anan, ana ɣectan-agi f umɣar-im. D acu ara m-d-teqqar akka? Illa tikwal umdan irfed kter n tezmert-is. Ih, ula n lɛibad wiyaḍnin, ad ten-id-kkseḍ si laẓ, si leɛra, d leḥfa akken ur ḥemmden ara Ṛebbi, simi ttajhalen. Amek? Ani seg Seg uzniq i yi-d-tewwiḍ, neɣ beddeɣ-am-d ɣef tewwurt. Umeɛna, wellah ma ɛundeɣ-kem. Ih, akka a yelli. Ẓer ma yella kra teḥwaǧeḍ ad tweṣṣiḍ ar imawlan-im. Am-iniɣ, ssawaḍ-asen aṭas, aṭas n sslam. Ruḥ di lehna. Tagi d ddunit. Aya, tasawent-agi. Uf. Acu tebɣiḍ ad txedmeḍ? D aya i ɣ-d-ifka Rebbi. Iḥeqqa a Werdi. Anɛam. Ini-as ara dɣa ur tt-yuɣ wara. Ula d aweɛɛi ur zmireɣ ad seqsiɣ fell-as. Ah, ula m-d-ḥkiɣ a weltma. Naṣira meskint ayen yellan deg wul-is ɣef yiles-is. Ma yella tamɣart-nni, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Iles-is yeqḍeɛ d taqabact. Attan akken yebɣa Rebbi. Ɛeslama-nkent. Ad kem-isellem Rebbi. Lɛeslama a Malḥa. Wellah ar d ṣṣeḥ, ar tettɣiḍ meskint. I Rabeḥ dɣa ur yezmir ara ad iruḥ ad tt-yefru yid-sen kan akka dɣa. Lukan am-d-iniɣ, di lɛid-nni ur iruḥ ar din. Yeggul s limin ma yefka-t ubrid ar dinna. Ayagi tella temɣart-nni dinna, ur tt-iḥmil, ur tt-izmir. Acu tebɣiḍ ad am-d-iniɣ? Ah. Teẓriḍ, tikkelt-nni iɛeddan, nruḥ, aḥeqq Rebbi ameɛzuz, 5 dqayeq ur ɣ-d-iṣaḥ ad nbedd akked yelli-tneɣ. Bedden akkagi, nnig aqerray-nneɣ, ass-nni ad d-iɛessasen. I urgaz-nni, ulac acu i yezmer dɣa ad t-yexdem? Lḥif uḥifayen, ma d win i d argaz. Yella wi iṣaḥ ad d-yini awal deg uxxam-nni siwa tamɣart-nni, yak? A lukan ad kent-d-iniɣ, tikkelt iɛeddan, aḥeqq Rebbi akkagi tesbehdel gar-anteɣ. Almi setḥiɣ, yuɣal uqadum-iw d azeggaɣ. Ad yehdu Rebbi lɛebd-is. D ayagi kan i zemreɣ ad m-t-id-iniɣ a Werdiya weltma. Ncallah. Leɛnaya-m a Nna Malḥa. Nɛam. Jjmeɣ yelli aṭas, aṭas. Ahat teẓriḍ-tt neɣ ur teẓriḍ ara? Ẓriɣ, ttqeṣṣireɣ yid-s cwiṭ, tweṣṣa-yi-d, tenna-yi-d ma yella teẓriḍ yemma, in-as yelli-m, taguna ar ṭṭhur, tabuqalt tezga teččur, taseksut ha tettfur. Atan d acu i yi-d-tenna. Am ibarek Rebbi a weltma. I leɛnaya-m ur yi-tessefhmeḍ d acu d wawal-agi. Ur fhimeɣ tigert deg-s. Acu ara m-d-iniɣ a Werdiya a weltma, ur yelli win ara m-sfehmeɣ deg wawal-agi. Ma tuɣeḍ d awal-iw, ruḥ jmeɛ-d yelli-m s axxam. Ur d-iggri umɛic deg uxxam-nni. Yelli-m meskint terwa lmeḥna. D ayagi i zemreɣ ad m-t-id-iniɣ a Werdiya. Atan ayɣer i yettru bnadem meskin ɣef teqcict ma tt-id-isuɣ. Mačči d tullas i diri. Sseɛd. Akka a weltma kan. Ad nejmeɛ s axxam. Ah, Rebbi lɛaziz. Akka. Ad yehdu Rebbi lɛebd-is. Lḥamt ihi.